أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله نفعنا به وبعلومه في الدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه dan riwayatake sangi Abi Hurairah apa anna Rasulullah sadana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'aqabuna anna Rasulullah iku qala ngono ya. Mosok ana kolane ngono. Jan. Anna Rasulullah iku qala dawuh kanjeng Nabi yata'aqabuna fikum malaikah bil-laili wa malaikatun bin-nahar. Yata'aqabuna kilir kumanti kentenan. Yani ta'ti ta'ifatun ba'da ukhra. Kilir kumanti sapa malaikah di pentertib utawa ala lughati akalunil barahis yata'aqabuna kilir kumanti sapa malaikatun menawi yata'aqabuna kilir kumanti sapa malaikah fikum ing dalam sira malaikatun tegese terserah apa tergepi sakit ngagem ya Allah ya Rabbi ya Karim kan ini jadi asal riwayat itu sakjane mboten tahu-tahu ya ta'aqabuna fikum malaikah bil-laili wa malaikatun bin-nahar. Asal hadis niku asline innalillahi malaikatan yata'aqabuna fikum malaikatun bil-lail wa malaikatun bin-nahar. Tapi tetap ngeten mboten napa-napa. Ala lughati Banil Haris al-masyhurah bi lughati akalunil barahis yata'aqabuna kilir kumanti fikum sapa malaikatun. Nah, ngoten kene. Utawa malaikatun tegese pira-pira malaikah bil-laili ing dalam wayah wengi wa malaikatun lan pira-pira malaikah bin-nahari ing dalam wektu raina. Kados dipun dawuhaken wonten syarah menika al-malaikah ajsamun nuraniyah khalaqallahu subhanahu wa ta'ala wa khalaqahallahu subhanahu wa ta'ala minan nur. Malaikat itu tercipta dari cahaya tatasyakkalu bima sya'at minal ashkal, mampu berubah wujud sesuai perintah. Min a'jabi ma khalaqahu fihim malakun nisfuhu min nar wa nisfuhu min salji. Min a'jabi ma khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala fihim malakun nisfuhu min nar wa nisfuhu min salji. Termasuk sing paling istimewa syakle maksudnya napa namine apa nih bentuke menika wonten malaikat yang separuh itu api separuh salju nisfuhu min nar wa nisfuhu min salji falan nar tudibu as-salja wala salju lho kurang iku kamu ya kurang enggak Dil aku tak kurang Dil Masya Allah falan nar tudibu as-salja wala salju yudfi'u an-nar antike masing-masing mampu bersama, mampu mampu beriringan dengan baik, mampu kerjasama dengan baik tanpa saling mematikan, tanpa saling memadamkan. Wa huwa yusabbihullaha wa yuqaddisuhu wa yumajjiduhu wa yuwahhiduhu. Wa huwa yusabbihullaha wa yuqaddisuhu wa yumajjiduhu wa yuwahhiduhu. Acarane maca tasbih ducekne Allah subhanahu wa ta'ala, mengagungkan Allah subhanahu wa ta'ala, mengisahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Dungane Allahumma ya man allafa baina salji wan nar alif baina qulubi ibadik al-mu'minin. Termasuk dungane ya Allah, zat yang mampu mensinkronkan baina salji wan nar, yang mampu membuat salju dan api mampu bersama.
yang mampu membuat api dan salju hidup bersama, rukun, kompak. Mohon qulubi ibadik al-mu'minin dikompakkan. Tolong santri-santri yang nggak jelas itu tolong dikompakkan. Fakta ya angel, dulu atos tinimbang watu, luwih panas tinimbang geni. Lek kadung nesu ya kadang lek nyatu luwih adem tinimbang salju. Masyaallah. Ada beberapa malaikah yang acaranya itu selalu berada di sekitar kita. Bilaili wan nahar, ketika malam, ketika siang. Wa yajtami'una, terus ingat nggih. Wa yajtami'una fi salatil fajri, wa yajtami'una lan padha kumpul sapa malaikah fi salatil fajri ing dalem salat subuh. Wa yajtami'una lan padha kumpul sapa malaikah, yakni malaikatul lail wan nahar fi salatil fajri ing dalam salat subuh. Wa salatil asri lan salat asar. Pergeseran itu terjadi ketika salat subuh dan salat asar. Jadi malaikatul nahar waktunya lapor itu pas waktu asar, malaikatul lail waktunya naik, waktunya su'ud, waktunya lapor ke Allah Subhanahu wa ta'ala terkait apa saja yang sudah kita lakukan dan bagaimana situasi kita ketika dijaga menika waktu subuh. Summa ya'ruju nuli munggah sapa alladzina malaikah batu kang sewengi-wengi sapa alladzin fikum ing dalem sira. Summa ya'ruju nuli munggah sapa alladzina malaikah batu kang sewengi-wengi alladzin fikum ing dalem sira. Fayas'aluhum mungko ndangu sapa Allah Subhanahu wa ta'ala ing alladzin. Summa fayas'aluhum mungko ndangu nyapa to fayas'aluhum mongko ndangu sapa Allah ing alladzin. Fayas'aluhum mongko ndangu sapa Allah ing alladzin wa huwa halu tabi Allah iku a'lamu luwih pirsa bihim kelawan nas utawa kelawan musallin. Pendangune pertanyaannya, kaifa taraktum ibadi, kaifa halika ya apa taraktum ninggal sira ibadi ing pira-pira kawula ingsun. Bocah-bocah mau pas mau tinggal apa acarane? Fayaquluna mongko matur sapa alladzin taraknahum wa hum yusallun. Iki malaikate pas apiane. Taraknahum ninggal kita ing nas utawa ing musallin wa hum hale utawi nas iku yusalluna padha salat sapa nas. Tiang-tiang wau pas wekdal kula tinggal, orang-orang tadi waktu saya tinggalkan semua pada salat. Semua pada salat. Wa atainahum lan nekani kita ing alladzin wa atainahum lan nekani kita ing nas utawa ing musallin, lek musallin kabeh, nas kabeh. Wa atainahum lan nekani kita ing nas wa hum halu utawi nas iku yusalluna padha salat sapa nas. Iki malaikate jan pas gati tenan. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, seterusnya kata cerita tentang lebet nih, termasuk di malaikat dewi nih, karena mukhtalaf ya. Terus malaikat sing dikersane ini malaikat sinten, ini malaikat kataban, malaikat hafadzah. Tapi lek ningali di wirawiri nih, kok wirawiri ya, apa sih ini? Naik turunnya ini kayaknya ini hafadzah. Karena nek katabah itu ya katabah yang terus dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, latafallahu al-malakaini hatta ajlasahuma ala najidin. Ini katabah. Muka-muka Allah Subhanahu Wa Taala yuk melasi para malaikat sing ditaruh ala najidin. Najidin ini apa? Untuk apa gitu nih? Tamnya apa sih bahasa Indonesia nih? Geraham ya. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan lutfinya, memberikan kasih sayangnya kepada dua malaikat yang ia dudukkan di atas gigi geraham.
Dan hadis yang lain, naku afwahakum bil khilal fa innaha majlisul malakainil karimain. Tolong yang tertib untuk menjaga giginya, tolong yang rajin untuk gosok gigi, karena fa innaha majlisul malakainil karimaini, karena di atas geraham, kedua gerahammu ada dua malaikat mulia yang sedang duduk di situ. Makanya ojo ngetom gue. Saestu nelongso tenan malaikat ngawur ae lho. Iki lho, walaisa alaihim syai'un adharu min baqayat ta'am. Tidak ada yang lebih menyakitkan kedua malaikat itu kecuali sisa-sisa makanan yang tidak kamu gosok itu. Loh ya ini, walaisa alaihim syai'un adharu min baqayat ta'am. Tidak ada yang lebih menyakiti mereka berdua melebihi baqayat ta'am, sisa-sisa makanan yang masih menempel di situ. Kayak amin syafsat saya. Aduh, iki malaikat saya nyatet hasarat gak situ, males. Iki gak ganti mbak aku. Dan alhamdulillah lan kudu kita syukuri saestu, yang patut kita syukuri betul itu adalah kedua malaikat ini sangat sayang dengan kita. Dalilnya apa? Dalilnya gini yuk. Dalilnya hati tenan mbak awake dhewe. Kayak di halaman 51 itu ya. Kayak di halaman 51 di bawah itu kan ada kata-kata ngeten dari atas ya. Kenapa tadi ulama itu sepakat bahwasannya yang naik turun itu, yang selalu matur setiap hari pada Allah Subhanahu wa taala itu hafadzah, bukan katabah. Karena ya ini, wa amal katabah fala yufariquna al-'abda madama hayyan. Kalau malaikat katabah yang bagian nyatet amal itu selamanya tidak akan pernah memisahkan diri dari kita semua sampai kita meninggal. Fa idza mata waqafa wastaghfara lil mayyit ala qabrihi wa imata mu'minan ila yaumil qiyamah. Katabah itu kalau nanti kita mati, dia akan berdiri di samping kuburan kita, kemudian terus memintakan maaf pada Allah Subhanahu wa taala atas kelakuan kita. Ingkana, ingkunna atau inmutna mukminin. Wal iyazbillah, kalau matinya kafir, waqafa ala qabrihi yal'ananihi ila yaumil qiyamah. Kalau matinya kafir, dia akan berdiri di situ dan akan melaknat mayit sampai dino kiamah, sampai hari kiamah. Walikulli abdin katiban malakun an yaminihi wa akhar an yasarihi. Setiap orang itu ada dua malaikat yang tugasnya adalah nyatet amal, yang satu di kanan, yang satu di kiri. Wa malakul yamin aminun ala malakis shimal. Yang kanan itu pimpinannya, yang kanan itu pimpinannya, yang kanan itu apa ya? Yang kanan itu komandannya. Faida amila syahsu sayyi'atan, ketika misalnya ada yang melakukan hal-hal yang gak patek menarik, maksiyah, katakan fa'arada sahibu shimal kitabataha qala lahu sahibul yamin tawaqqaf. Kalau kita ini melakukan kesalahan kemudian mau dicatat sama yang sebelah kiri, yang kanan sebagai pimpinan bilang tawaqqaf, diam dulu, tunggu dulu, tenang dulu, ojo kesusu. La'allahu yastaghfir, siapa tahu dia minta maaf. Ayyatubu, siapa tahu dia tobat, siapa tahu dia minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Fayantadiruhu sitta sa'atin, dia ditunggu 6 jam. Wakila sab'a sa'atin, dia ditunggu 7 jam. Akan minta maaf apa tidak? Akan istighfar apa tidak? Fa in istaghfarallaha Subhanahu wa ta'ala fiha katabalahu sahibul yamin hasanatan. Dan ketika dalam masa 6 jam atau 7 jam tadi, setelah kita melakukan maksiat, kita minta ampun pada Allah Subhanahu wa ta'ala, gak kesuwen sebagai pimpinan kan bebas melakukan apa saja, langsung dicatat sebagai hasanah, langsung maksiat kita tidak tercatat, tapi yang tercatat adalah tobat kita, istighfar kita, permohonan ampun kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apian lah pokoknya apian. Ya selamat ya. Ngono meh nganggur. Apiane kaya ngono meh nganggur, ya Allah. Masya Allah, Masya Allah.
prinsip awal itu kudu jogo. Kita harus tahu diri lah dengan katiban itu. Bahkan terusan ini kan disampaikan, kalau kita melakukan hal-hal buruk terlalu sering, maka hati kita akan berbau busuk, dan ketika berbau busuk itu juga sangat menyakitkan mereka berdua. Lah ketika kita banyak amal yang baik, hati kita akan harum. Monggo gak roh kowe gak iso ngambu kowe. Gak iso ngambu kowe pecerane wangi. Gak iso gak ngambu iku urusane mek malaikat iku. Pun lah, pun saniki An Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man nasiya salatan falyusalli idza dzakaraha la kaffarata laha illa dzalik aqimis shalah li dzikri. Dan diriwayatake sang sahabat Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man utawi sapa wong iku nasiya laliman salatan ing salat kono wong lali wong salat falyusalli mongko becik salat man sapa man idza dzakaraha rikalani iling sapa man ing shalah. Sekali ingat, oh tadi saya belum duhuran misalnya, langsung salatono. La kafarata wa ono kafarah iku maujud laha kedue shalah ila dzalika angin mengkono qada is-shalah. Ila dzalika angin mengkono qada is-shalah. Ka ono kafarah liyane ngodo salat sing mbok tinggalno iku mau. Kanthi lali. Aqimis shalah li dzikri. Niki ayat asline. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis shalah. Akim ngetekno sira salata ing shalah li dzikri krana iling ing ingsun. Li dzikri krana iling ing ingsun. Wonten riwayah lintu li dzikra. Aqimis shalata li dzikra. Dadi lami loro. Li dzikra krana dadi pepeling. Ngoten nggih saged. Mukhtalaf terkait masalah aqimis shalah li dzikri menika kersane pripun. Wonten sing dawuhaken al makna litadzkurani fiha, supaya awakmu mampu terus mengingat-ingat saya di dalam shalah. Kamu salat ben iling be aku lah. Intine kan ngono tok. Awakmu salat ben iling be aku. Kamu salat supaya ingat dengan saya Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang tersendawuhaken li adzkuraka bil madhi. Salat to, kowe nek salat kamu akan saya sebut dengan sana indal malail a'la. Kan ya? Jadi niki ya Allah ya Rabbi ya Karim, hadis niki teng Bukhari sakjane wonten lintune ama gini. Man nasiya sholatan, ya, kata Bukhari ngoten. Man nasiya sholatan, au nama anha, fakafaratuha ayyusalliha idza dzakaraha. Ngoten nggih. Kok teng Bukhari to? Iku gak ning Bukhari, iku nang Muslim. Man nasiya sholatan, au nama anha, fakafaratuha ayyusalliha idza dzakaraha. Ngoten. Nang Muslim iku. Kok kamu lupa melakukan sholat atau tidur belum sempat salat? Ngoten nggih. Atau kelewatan, prakteknya kelewatan fakafaratuha ayyusalliha idza dzakaraha. Lek pengen ngafaroi, pengen ganti, awakmu kudu ndang salat nalika iling utawa nalika tangi cara turu niku nggih. Nggih rada aman turu niku asline. Nggih wong dawuh Kanjeng Nabi niku ama innahu laisa fin naumi tafrid. Bukan sebuah masalah yang besar ketika kamu tidak salat karena tidur, paham? Innamat tafrid ala malam yusolli as-sholah hatta yaji'a waktu sholatil ukhra. Lah berbeda kasusnya ketika masuk sholat isya, misalnya masuk waktu isya kemudian kamu belum sholat terus tidur, lah itu beda kasusnya. Itu baru bermasalah. Innamat tafrid ala man lam yusolli as-sholah hatta yaji'a waktu sholatil ukhra. Tahu-tahu kamu bangun 8:30. Kamu tidur mulai jam 8 isya misalnya, bangun-bangun 8:30, pancen mayit tenan. Faman fa'ala dzalik falyusalliha hina yantabih laha. Pokok sekali klentram salate iling utawa tangi langsung salat. Niku hadis-hadis yang dipakai oleh
ulama yang berpendapat bahwasanya sholat itu kudu diqadai. Karena nggih wonten sing ndhawuhaken qad tamassaka bi dhahiri hadzal hadis al-qail bi annal amid la yaqdi as-shalah. Wong lek pancen gak salat mergo bukan lupa, bukan karena tidur atau apa yang memang aku rasa-rasan salat ya, iku akan ra iso ngodoi shalah. Li anantifa asyarti yastalzimu intifa al-masyrut. Al-masyrut niku kan kodok. Lah syaratnya nisyan gak ono berarti jawabnya yo gak ono, kodoke yo gak ono, masyrute yo gak ono. Ini langsung tapi mesti cocok fayalzamu minhu annaman lam yansa lam yusolli. Maka berarti secara otomatis wong sing ora salat mergo gak lali ya wis ora usah salat. Ngono ya. Tapi langsung lagi madhabku mesti langsung ngono deh. Lah kuwi. Kodok ini nggih penting. Kodok ini nggih sunnah. Saya ini mencatat beberapa hadis terkait masalah itu. Ya apapun yang terjadi ngodoi sholat niku nggih penting. Artinya lamun ono kelentrane tenan tetep kudu mengkodoi apapun fadainullah niku ahqqu ayyuqza. Utang awake dhewe ning Allah Subhanahu wa taala itu jelas jauh lebih berhak untuk kita sahur. Ngodoi sholat itu sunnah, artinya enek sholat sing kelentrane, ada sholat yang kelewatan iku yo biar yo enek ngono mesti ngono lah. Suatu ketika Sayyidina Umar Sayyidina Umar pancen bangga paling menarik untuk diceritakan. Mergo wong sangar kok diemen. Sayyidina Umar niku suatu ketika misuh. Biasa itu memang riwayatnya nggak niku. Dados riwayat saking Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram. Sayyidina Umar itu misuh. Redaksinya Anna Umar bin Al-Khattab ja'a yaumal khandaq ba'da ma gharabati syams faja'ala yasubbu kufar Quraisy. Tahu-tahu waktu maghrib Sayyidina Umar marah-marah misuh-misui kaum kufar Quraisy. Sampai ning kanjeng Nabi, qal ya Rasulullah ma kitu usolli al-asr hatta kadat asyamsu tahrub. Gimana ini kanjeng Nabi? Ini sudah maghrib, saya belum sholat asar. Jan, bajingan tenan kufar Quraisy. Mesti kira-kira ngono kuwi lah kira-kira. Wah, asem tenan kufar Quraisy yo. Aku mulai ngomong sholat asar iku piye ngene iki piye. Qalan Nabi, jawabane kan Nabi ternyata nggih unda-undi. Qalan Nabi, wallahi ma shallaituha. Oh padha mah. Aku ya turun. Gempon, nggih fatawaddo'na. Fatawaddo ali shalah wa tawaddo'na laha. Fatawaddo ali shalah wa tawaddo'na laha. Ya akhirnya kanjeng Nabi wudu, kita semua wudu jamaah asar baru terus nih summa sholat ba'da al-maghrib. Setelah itu Bukhari ini tenan nih cerita tenan nih kanjeng Nabi ya tahu kelewatan mas ngono lho. Akhirnya ora kok mek Pak Tafid tok kanjeng Nabi nate ya tadi. Bahkan nek ya Allah ya Rabbi ya Karim gara-gara perang Khandaq niku masalah qada shalah sering terjadi. Contohnya kata sing diriwayatne Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Dawe innal musyrikin syaghalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an arba'i shalawat yaumal Khandaq hatta dhahaba minal lail ma sya Allah. Keranten apa ya? Keranten terlalu napa namanya terlalu ruwetnya situasi kala itu sampai Mbah Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menika sempat kelewatan 4 sholat ketika perang Khandaq. Hatta dhahaba minal lail masya Allah, sampai malam Kanjeng Nabi dereng sujud. Fa
Fa'amara Bilal fa'adzana summa aqam fa shalla adz-dzuhra. Bilal dipun timbali, Bilal dipanggil, kemudian didhawuhi adzan, kamat salat duhur. Summa aqama fa shalla al-asra. Kamat maneh salat asar. Summa aqama fa shalla al-maghrib. Kamat maneh salat maghrib. Summa aqama fa shalla al-isya. Kamat maneh kemudian salat isya. Menika diriwayatne kalian Musnad Ahmad, Sunan At-Tirmidzi, terus Nasai. Nah ini terakhir gitu bukan kodok nih, ini bukan kodok nih. Ini hanya terjadi sekali, tapi ini hanya terjadi sekali tok nih. Ini kok merawili Said Ibnul Musayyib, wonten sundawahaken Said Ibnul Musayyib. Cuman kalau natas maos wonten Kawakibul Hajj, putrane Said niku rada tersinggung nih. Bapaknya diceluk Said Ibnul Musayyib karena ada beberapa alasan. Niki nyerita nih. Nalika Kanjeng Nabi kuntur perang, wonten sundawahaken wonten wis pokoke kuntur perang lah, wonten sundawahaken Khaibar, wonten sundawahaken pokoke pas nalika kuntur perang. As-sah hatta idza kana min akhir lail. As-sah hatta idza kana min akhir lail arrosa. Hatta idza kana min akhir lail arrosa. Arrosa kok itu asli dia arrosa. Kita Muslim nih. Suatu ketika Kanjeng Nabi kuntur perang, malam hari beliau jalan. Setelah dini hari Kanjeng Nabi istirahat. Arrosa niku nuzulul musafir akhir lail lin naum aw lil istirahah niku ta'ris. Kalau bukan malam tidak boleh menggunakan kata ta'ris. Istirahat malam niku ta'ris jenenge. Tapi untuk bepergian, dawamu kuliah hotel, kuliah penginapan niku jenenge lit ta'ris. Lah, dawuh akhirnya Kanjeng Nabi pas istirahat, Kanjeng Nabi dawuh wa qala lil Bilal, ya Bilal ikla ini bilkaf ikla ayaklau kalan padha kambe dari Allah Subhanahu wa taala. Apa kae? Kul mayaklaukum billaili wan nahar minar rahman. Kul mayaklaukum apa padha kae? Kala ayak lau kalan. Maknanya aslinya hafidho. Ikla lana as-subha, ikla lana as-subha ya Bilal. Lalu Bilal, kamu jok turu ya sekarang ngene lho. Kamu jok turu ya. Awakmu ngenteni subuh. Wa aku digugah waktu subuh. Wa nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Kanjeng Nabi terus sare. Kanjeng Nabi sare wa gala Bilal. Ma qaddira lahu. Bilal jogo. Bilal. Jogo ma qaddira lahu. Jogo ya sebatas takdir Allah Subhanahu wa taala ya pokoknya tiga patek suwi summastanada ila rahilatihi wa huwa muqabilul fajri fa ghalabathu ainah. Wis mepet subuh malah senden gitu. Lah iki wis masalah ya padha ambek Pak Lutfi jaga malam di pintu gerbang tahu-tahu geletak. Iki kan aslinya wis nantang perkara kuwi. Kayak Pak Lutfi dawuh Mbah Yai, Lutfi jaga ya sampai pagi, nanti pagi kamu baru boleh tidur. Siap Yai. Ternyata prakteknya dia jaga juga bawa bantal. Artinya dia sudah siap-siap untuk itu, sama dengan Bilal. Summas tanada ila rahilati. Senden istri wong senden dilungkas 12 mesti. Wa huwa muqabilul fajri. Padahal gue mepet subuh. Fa khalabathu ainah, ketileman. Falam yastayqid Rasulullah wala Bilal wala ahadun min ashabihi hatta dharabathum asy-syamsu. Sampai akhirnya wes ya belas sitok ae gak sing tangi. Mulai Mbah Kanjeng Nabi gak ungu, sahabat-sahabat liyane iya jan saya mesti nih kesel banget wong kondur perang ya gitu mau kondur kondi. Kondur perang saya tenan ngono lho, saya tenan. Hatta ya gitu padane awakmu ngopi mbasan mepet subuh mapan pancen gedeng tenan. Iya toh. Lah iya kali. Tuwes mulai ngaji ini misalnya tuwes sampai mulai kiraah mulai gitu jam-jam 3:30 setengah 4
pamit. Pak Tafi mesti pamit. Wah, kok pun kira nih. Mandor ya. Ya wis bablas jelas. Ya wis. Aku ini pulang perang ini, pulang perang. Sangat payah sekali Kanjeng Nabi dan para sahabat. Hatta darabat asyamsu. Sampai digugah seringe, sampai dibangunkan oleh matahari. Terpapar matahari yo. Fafazi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa faqal ay Bilal aina ma qulta. Wow. Mana janjimu? Mana janjimu? Lho piye kowe iki? Wonten riwayat lintun dawuhaken madza sona'ta bina ya Bilal. Iki apa iki sing lakoni kan? Iki piye aku mau gawe ndi Bilal? Piye awakmu kok malah meneng ae? Dijawab oleh Bilal ya diplomatis jawabane, sahabat top lo Bilal ini sahabat papan atas. Minas sabiqin al-awwalin lo Bilal niku. Jawabannya nggih jawaban top nggih. Akhadha bi nafsi alladzi akhadha bi nafsik. Ngapunten Kanjeng Nabi, jangan marah dulu. Saya terpapar apa yang saya terpapar rasa kantuk yang kayaknya jenengan alami juga. Ketawisin nular ngantuknya. Ngapunten sangat. Bahkan wonten riwayat Ibni Abdul Bar niku didhawuhaken idza kunta anta luweh ngeri malih jawabane idza kunta anta fi manzilatik minallah qad ghalabatka ainuk fa ana ahra bidzalik. Walah kanjeng Nabi, uang jenengan yang seistimewa itu di hadapan Allah Subhanahu wa taala jangan ngantuk apalagi saya. Ya, jenengan yang seistimewa itu di hadapan Allah Subhanahu wa taala jangan ngantuk apalagi Bilal bin Rabah yang maklum lah kanjeng Nabi. Ya kanjeng Nabi ngodoi salat. Menit akhir prinsip akhir kanjeng Nabi ngodoi. Artinya kalau ada santri kemudian ngodoi salat misalnya salat subuh kok bareng duha jam 8:30 niku ya ono sunai. Tapi kanjeng Nabi ku bisa entok dul. Kowe kok jamaah subuh kok bisa entok, liyane kok kodok. Makanya nek wong tua bisa biasanya orang tua kan kaget ya, biasa orang tua ya Allah anakku setelah saya pondokkan kok sekarang malah tertib duhanan. Itu hanya orang tua yang belum ngerti kalau anaknya itu sholat subuh gitu ya. Jadi mereka hanya taunya oh kalau jam segini ini waktunya duha. Tapi kalau sama-sama santri, sama-sama lama di pondok ngerti itu kalau ditunggu sampai akhir pasti di rakaat asani ada kunutnya. Ya kan orang tuanya hanya coba lihat sekilas saja ya berarti dia memiliki anggapan yang salah biasa, salah paham atau paham yang salah biasa. Benar. Ini bab sholat ini bias. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Penting nih sholat nih. Saat ini kak marek noai. Hati sholat kak marek noai. Ini prinsip panjang sholat itu apa nih? Ya yang paling penting lah untuk kita atasi. Inna awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yaumal qiyamah min 'amalihi sholatuh. Bahkan pertama kali yang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala besok di hari kiamat itu shalah. Fa in shaluhat faqad aflaha wa anjah wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Kalau sholat nanti kita itu lolos ya insyaallah. Kalau sampai sholat itu tidak lolos ya masyaallah wal iyazbillah. Jangan sampai kita tidak lolos kalau terkait masalah sholat itu. Sementing nanti kau absen, mbok khusuk mbok ora pokok budal. Mbok khusuk mbok ora paham mbok ora pokok budal sih sementing. Sebagaimana wasiatnya Sayyidina Umar, inna ahamma amrikum indi as-shalah. Menurut saya yang paling penting untuk kamu jaga itu adalah sholah. Man hafidhuha wa hafadhu 'alaiha. Siapapun yang menjaga sholatnya dan berusaha habis-habisan untuk terus tertib salatnya, hafidhu dinah, dia berarti sudah menjaga agamanya dengan baik. Waman dayya'aha fahuwa lima siwaha atya. Kalau ada yang sembrono dengan sholat berarti dengan yang lain. Ini paling sering diwas oleh Mbah Yaitin hadis ini. Waman dayya'aha fahuwa lima siwaha atya. Siapa yang sembrono terkait masalah sholat dengan hal yang lain pasti lebih sembrono. Mana ini hadis wow cocok banget nih. Bagian salat nih. An Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'ah al-Ansari
an Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'ah al-Ansari. Saya Abdurrahman menika bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ah, asline ngono. Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ah al-Ansari. Sumal Mazini an abihi, yakni Abdullah ka ono abihi iku ning kene. Mane kudu mau tulis Abdurrahman iku bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ah. An abihi annahu ing satnane iku ahbarahu ngabari sapa ing Abdurrahman anna Abu Sa'id al-Khudriyya iku kala dawuh sapa Abu Sa'id lahu maring abi lahu maring abi yakni Abdullah, ini araka tuhibbul ghanam wal badiyah, ini sak temane ingsun iku araka ningali ingsun ing sira utawa katake ingsun ing sira tuhibbu ing demen sira al-ghanama ing pira-pira wedhus wal badiyah dalan alas. Kak sarang-sarang awakmu kok seneng ngopeni wedhus, seneng dhewe nang alas. Fa idza kunta mongko ari kalane ana sira iku fi ghanamika ing dalem pira-pira wedhus sira. Nek pas ngopeni wedhus au fi badiyatika utawa ing dalem alas sira fa adzanta nuli adzan sira, ngono ya. Fa adzanta nuli adzan sira, dudu iki jawabe. Fa adzanta nuli adzan sira bi sholati kelawan shalah. Kok wis waktune manjing terus kowe adzan, farfa sautak bin nida. Farfa mongko banterno sira sautaka ing swara ira bin nida kelawan adzan. Farfa mongko banterno sira sautaka ing swara ira bin nida kelawan adzan. Sebisa mungkin kalau mau adzan yang keras, yang lantang. Fa innahu kana satenane kelakuan iku la yasma'u rakrungu mada sautil muadzini ing katoke suarane muadzin, mada sautil muadzini ing katoke suarane muadzin. Sapa jinnun jin wala ingsun lan ora menungso wala syai'un lan ora suwiji-wiji illa syahida angin nekseni sapa kullun minal jin ila akhirih lahu maring ya Allah ya Rabbi ya Karim muadzin yaumal qiyamati ing dalam dina kiamah. Illa syahida angin nekseni sapa kullun minal jin wal ins wasyai' lahu maring muadzin yaumal qiyamati ing dalam dina kiamah. Qala Abu Sa'id al-Khudri sami'tu krungu ingsun ing innahu la yasma' ila akhirih bi Rasulillah sang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi diminta kepada semua muadzin untuk mengeraskan suaranya sekeras-kerasnya, semantap-mantapnya. Ganten kados di dawuhaken wonten syarah niku fal muadzin la yusyhadu lahu illa idza stawfa wus'ahu wa taqatahu fi maddis saut. Muadzin besok tidak diberi kesaksian, tidak diberi pembelaan. Artinya wong-wong gak gelem dadi saksine. Illa idza stawfa wus'ahu wa taqatahu fi maddis saut, kecuali dia benar-benar memaksimalkan kemampuannya, tenaganya terkait masalah mengeraskan suaranya. Artinya nek adzanmu iku setengah-setengah, adzanmu gak pakai tenanan, wong-wong sing ngrungokne mbuh wong jin apa ae sing ngrungokne iku mohon dadi seksi. Dadi muadzin sing tenanan, tapi aja kabeh wong pengen dadi muadzin, kudu sadar diri ya penting awake. Iya tenan iki. Waduh. Aduh. Mau Pak tapi ngacung. Mulai besok Jumat saya muadzinnya. Iya, gak usah ngenteni corona mesti gak ada Jumatan nih. Ya. Jadi muadzin diminta untuk melantangkan suaranya. Sami kalih hadis yang lain dawuhaken al muadzin yufahu lahu al muadzin yufahu lahu madda sautahu wa yashhadu lahu kullu rabbin wa yabis. Wa man riwayat Ibnu Khuzaimah la yasma'u sautahu syajarun wala madarun wala hajarun wala jinnun wala insun illa syahida lahu yaumal qiyamah. Asli terusane ngoten. Illa syahida lahu yaumal qiyamah. Muadzin yang mau mengeraskan suaranya secara
maksimal, itu akan diberi maaf oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan siapapun yang mendengar itu, baik sekamangane jin menungso, jin manusia atau yang lain, itu semuanya akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopoy mulai syajar, madar, syajari kayu, madar itu apa jenenge? Ndut apa ya? Ya ndut, lumpur ya, ndut, watu, jin menungso kabeh dadi saksi. Berbahagialah orang-orang yang dikaruniai suara yang indah kemudian bisa adzan. Kados jangan lihat siiran itu ya, karena ada siiran itu di situ itu. La taqulul ardu mau betul ini. Jisman ngono lho. La taqulul ardu jisman lin nabi wala li alimin wa syahidi qatli mu'taraki wala li qari'i qur'anin wa muhtasibi adanahu wa muhtasibin adanahu asline ngono. Li ilahin mujril falaki. Ada beberapa jenazah itu yang tidak akan pernah hancur dimakan oleh tanah, akan membusuk lah katakan. Nabi maklum ya, bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan para ambia ini pun maklum. Kemudian wong alim, ulama, sekiai sentenan nih. Wa syahidi qatli mu'tarak, orang yang mati syahid fil qital. Wala liqari'i Quran, wong-wong sing do apal Quran. Orang-orang yang apal Quran. Kayak Mbah Yai Anwar Zahid itu apal Quran tuh, ya? Nah itu sawaya-waya itu aman. Wa muhtasibin adanahu, wa muhtasibin lan wong kang amrih ganjaran adanahu ing dalam adane muhtasib. Artinya ya orang yang adzan lillahi ta'ala, bukan adzan karena memang ada gajinya di sana, tidak. Ya, muhtasib adanahu, wong adzan sing pancen ihtisaban muhtasiban lillahi subhanahu wa ta'ala. Itu begitu bahasanya li ilahin mujril falak. Kemudian oleh Imam Ajuri ditambahi beberapa orang, misalnya kayak orang yang sangat jujur gitu, asidik ya. Yani man la yazalu yasduq wa yataharra asidqa. Asidik niku man la yazalu yasduq wa yataharra asidqa. Orang yang selalu berusaha jujur dimanapun dia berada. Jujur gak mlebu ngene, liyane mungkin sik mlebu kowe. Kadzalika man ghadan muhibban li ajlil wahidil malik. Ini cocok dengan yang kemarin itu. Cocok dengan yang apa namanya? Ya Allah ya Rabb ya Karim. Ketika kita mampu membangun rasa cinta kita kepada orang lain tapi lillahi ta'ala lah, ini insyaallah itu jasadnya ya utuh, jasadnya utuh. Maksudnya la taqul ardu itu jasadnya utuh, jasadnya utuh, aman. Wa may yamutu bi ta'nin wa ribat wa min kasiri dzikrin. Ta'ni itu aslinya nggih al-qatlu ta'ni niku. Atau mungkin ta'ni niku sing dirasakne at-ta'un. Mergo ana dawuh Kanjeng Nabi, fana'u ummati ya Allah bita'ni wa ta'un. Entai umatku itu sebab ta'ni wa ta'un. Tapi al-ta'ni mriku saeling kula nggih al-qatli, al-qatlu paten binaten. Wa ribat wa min kasiri dzikrin. Ribat niku nggih tapi ibadah yo wong ahli ibadah lah, ibadah selama hidupnya beliau ibadah saja. Mungkin aribat niku juga menjaga perbatasan napa namanya daerah. Aribat kan biasa dimanani pertuburan tuh, biasa. Aribat wa min kasiri dzikrin. Termasuk wong-wong sing akeh zikire niku nggih insyaallah jasate aman. Bahkan didhawuhaken wa hadza a'dhamun nusuki. Sering ingat Allah Subhanahu wa taala itu termasuk a'dhamun nusuk, ibadah yang paling istimewa. Benar. Oh ini kan faedah ini. Ini kan faedah ini penting nih. Sampai catat untuk sampai hafalkan, itu penting. Sing didhawuhaken kalih Abi Muhammad bin Sabu fi Syifa'i Sudur, sahibu Syifa'i Sudur, yakni Sulaiman Al-Khatib. Dawuhaken anna mangqala idza faragha al-mu'adzin min adhani ila ilaha illallah wahdahu la syarika lah kullu syai'in halikun illa wajhah Allahumma antal ladzi apa kuwi mananta ngono to ya ta ngene lho setunggal, yuk setunggal pada beda aku mesti salah ya, mesti ngono loh. Alladzi mananta alayya
bihadhihi syahadah wa ma syahidtuha illa lak wa la yaqbaluha minni ghayruk faj'alha li qurbah min indik wa hijaban min nar waghfir li wa li walidayya wa li kulli mu'minin wa mu'minah bi rahmatika innaka ala kulli syai'in qadir. Kok ana wong ba'dal adzan kemudian donga sing pun kuwarit Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah ila akhirih, terus donga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ila akhirih, adkhalahu Allahul jannah bi ghairi hisab, insyaallah mlebu surga tanpa hisab. Mangane kanggo penting gak wacana iku. Utawa niki nggih pun populer lek niki sing faidatun ukhra niki populer. Mangkala hina yasma'ul muadzin asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Nggih. Samene ana tulisan utawa ana asmane Mbah Kanjeng Nabi, tulisane ngene iki anna Muhammadan, apike mau tambahi sayyidana. Iki dawuh Abah ngoten niku. Abah didhawuhi saking Mbah Dawi, nek ana asmane Gusti Kanjeng Nabi ngarepe digawe sayyidana. Iki tutuk iki Mbah Kanjeng Nabi tutuk Muhammad sapa bakul tahu ta sapa tutuk Mbah Kanjeng Nabi ngawur. Coba padakno ae. Jeneng Muhammad ya akeh, tapi iki Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu anna sayyidana Muhammad Rasulullah marhaban bi habibi wa qurrati aini Sayyidi Muhammad ibni Abdullah. Summa yuqabbil ibhamai wa yaj'aluhuma ngono lho, wa yaj'aluhuma ala aini lam yahma wa lam yahmud abadan. Pokok wong sing telaten, kok ada dari kita ini yang telaten ketika muadzin membaca asyhadu anna Muhammad Rasulullah, awake dhewe muni marhaban bi habibi wa qurrati aini Sayyidi Muhammad ibni Abdullah, kemudian kita cium ini kedua jempol kita ini, terus kita letakkan di kedua mata kita, insya Allah lam ya'ma wa lam yahmud abadan, selamanya kita tidak akan buta dan selamanya kita tidak akan pernah sakit mata. Wis intine ngono lah, intine ngono kuwi. Wah, momen belekne wis berarti ya selamat we. Apa iki? Wa mimma juriba li hakil jin. Iki diwaca apa? Wah iki yo gawatne iki khusus dukun nih. Ini khusus dukun nih. Ini yang sudah mujarab nih. Mujarab itu artinya sudah teruji untuk ngatasi jin. Oh iya, no, aduh, wes gak usah, malah jadi dukun, malah jadi kiai. Wong sing klenger-klenger kena jin iku kon ngadani ping 7 lho. Wa yaqul Fatihah sab'an, bacane Fatihah ping 7, Muawwidzatain, ayat kursi, was-sama'i wat-tariq, lan ayat surat Hasyr min wa anzalna hadzal Qur'an ala jabalin ila akhirih. Terus mariku wa akhirun lho, wa akhir surat aku malah kaya dukun ngerti iki. Lah pancen ngono wis. Iki tambah populer sih. Wa idza, tapi aja sampe ono ning arep awake dhewe nek malah masuk angin malah. Wa idza qara'ta ayatul kursi sab'an ala ma'in, nek awakmu maca ayat kursi ping 7 mau wacana nang banyu, ya to. Wa husyabihi wajhul mashu, wa husyabihi wajhul mashu, wong-wong sing do klenger kuwi mau ciati banyu kuwi fa innahu yufik insyaallah waras. Kabeh ya insyaallah. Dukun sebenarnya kan mantep. Tegas ngono lho, kayak tapi kan ya dukun. Mantep, pede. Wes, makasih. Wes kon mulai. Ya amplopnya tinggalan. Terus sampai pun. An Nabi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law ya'lamun nas ma fil nida' was safil awal summa lam yajidu illa yastahimu alaihi lastahamu walau ya'lamuna ma fit tahjir lastabaku ilaihi walau ya'lamuna ma fil adamah wa subhi la atauhuma walau habwan. Law ya'lamu lamun ngerti sapa nasu bahwa manungsa ing barang fil nida' kang tetep ing dalem adzan, yakni minal fadilah wa idhamil jaza wa sofi lan barisaning jamaah al awali kang awal, wa sofi lan barisaning jamaah al awali kang awal. Kok kita pada tahu sebetulnya apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala terkait mafin nida wa sofil awal. Sumalam yajidunu li orang nemu sapa nas illa ayastahamu, sumalam yajidunu li orang nemu sapa nas ing emak finida wa sofil awal ila ayastahimu angin to ngundi sopan nas ngundi ngelotering alihi ngatasi ma lastahamu
lastahamu mongko yekti nglotre utawa ngundi sapa nas. Kalau kita ini tahu apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala minal ajri was sawab terkait masalah adzan, terkait masalah barisan pertama fil jamaah, kemudian tidak mungkin bisa kita dapatkan kecuali dengan di lotre. Coba itu ya om pimpa lah minimal kita. Pasti kita akan melakukan itu. Berarti aku jamaah diri Mbak Yai ngono. Kuwi nyapa ngumpul om pimpa riyen sinten sebare tengah jeng. Karena ini ganjarannya luar biasa. Tapi kecuali dapatkan adzan, kita adzan itu sekali lagi adzan itu karena enten istilah wa kaunahu la yu'adzin lil masjid illa wahid. Yus prinsipnya kan biyen niku adzan niku pancet ngono lho. Adzan niku wonge pancet, ora kabeh iso balapan adzan. Aja sok-sokan wah tadi malam saya ngaji ternyata ganjarannya adzan luar biasa. Wah, besok saya adzan ya iki masalah kowe ngejak gelo tenan kowe. Ya pokoknya ya ngoco lah. Ya lek babakan adzan yo bakat-bakatan to Pak. Tapi ini khususnya wasofil awal nih, wasofil awal. Lek adzan niku nek awakmu pancen suaramu apik, aja sampai kowe gak adzan. Nek pancen suaramu apik aja sampai kowe gak adzan. Kalau tidak ada uzur yang bersifat syar'i, aja sampai kowe jamaah gak ning ngarep. Jamaah kudu depan. Lek iso ngarepe imam. Walau ya'lamuna ma fit tahjir, walau ya'lamuna lamun ngerti sapa nas ma ing barang fit tahjir kang tetep ing dalem meruput nggih, meruput. Ini kalau memang at-tahjir menika at-tabkir ila sholawat. Tapi kalau yang dikehendaki itu adalah apa yang didawukan oleh Imam Malik, at-tahjir adalah ityanul masjid bil jum'ah fi waqtil hajirah, yakni berangkat ke masjid pas hari Jum'ah ketika situasi sangat panas. Ya terserah sama narap melu pendapat sendi. Cuman sering at-tahjir niku pancen dimaknani at-tabkir ila sholawat. Seadan sih.
Jadi walau ya'lamuna man fit tahjir lastabaku ilaih. Walau ya'lamuna lamun ngerti sapa nas ma ing barang fit tahjir kang tetep ing dalem meruput. Sekali lagi meruput itu ya sangat mungkin meruput nalika Jumatan atau meruput ila sholawat secara mutlak. Lastabaku mongko yakti balapan sapa nas. Lastabaku mongko yakti balapan sapa nas ilaihi maring ma. Lastabaku mongko yakti balapan sapa nas ilaihi maring ma. Artose boten kok berarti kita berlari-lari untuk ke masjid, boten. Itu jelas tidak boleh, itu tidak boleh. Nanti hadis setelah ini menjelaskan itu. Cuman memang ada persiapan dan pikiran kita untuk segera ke masjid, jalannya harus tetap tenang. Budaya keri persiapan ikat awal ya tetap at-tabkir wa tahjir nih. Kayak Pak Tafi itu misalnya berangkatnya misalnya Jumatan ya biasanya setelah salam imamnya, tapi persiapannya mulai pagi. Wah, Jumat ya mau panggah pah tapi gak budal lebar Jumatan. Walau ya'lamuna lamun ngerti sapa nas ing barang fil atamati kang tetep ing dalam salat Isya. Fil atamati kang tetep ing dalam salat Isya. Wa subhi lan salat subuh ay fil jamaah ay ya'lamuna sawab al hasil fi salati imam ma'al jamaah la atau imam ku yatinakani sapa nas ing atamah wa subuh walau habwan senajan ngesot. Kalau kita tahu betapa besar pahala yang akan kita dapatkan ketika kita sholat isya jamaah, sholat subuh jamaah, pasti kita akan berusaha melakukan itu walaupun harus ngesot. Ngesot itu bahasa Indonesia ngesot, dalilnya guys, suster ngesot ya. An Abi Qatadah radhiyallahu taala an qala ngendika Abi Qatadah bainama nahnu ing dalem wektune utawi kita iku musolli salat kita ma'an Nabi serta Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam id sami'a mongko midhanget Kanjeng Nabi biasanya tambahi mongko tumuli midhanget Kanjeng Nabi id sami'a mongko midhanget Kanjeng Nabi jalabata rijali ing napa nggih suarane pira-pira wong lanang ing cerik-cerike pira-pira wong lanang geger-gegeran lah kamangane. Falamma sholla mongko semangsane sujud Kanjeng Nabi, yani mongko semangsane ngambung ke sujud Kanjeng Nabi. Ai falamma farahu minas sholah qol ma sya'nukum, mau te apa iku sya'nukum tingkah ira, munya apa kok geger. Ada apa tadi kok rame-rame? Qalu matur sahabah istajalna ila sholah, istajalna gigi kita atau kesusu kita ila sholati maring sholah. Kita tergesa-gesa untuk segera ikut jamaah Kanjeng Nabi. Kita khawatir kita kehilangan kesempatan ikut jamaah dengan panjenengan. Qala dawuh Kanjeng Nabi fala taf'alu mongko aja padha agawe sira. Fala taf'alu mongko aja padha agawe sira. Ai fala tastajilu artinya jangan tergesa-gesa kamu. Ida ataitum ari kalane nekani sira as-sholata ing shalah ai Jumatan aw ghairaha, entah itu Jumatan atau yang lain. Fa'alaikum mongko netepono sira bisakinati kelawan anteng. Bisakinati kelawan anteng. Nggih. Fama mongko utawi barang adroktum kang menangi sira ing ma'al imam, kok masih ada yang bisa kamu temui bareng imam fasallu. Fama mongko te barang adroktum kang menangi sapa sira ing ma'al imam iku fasallu mongko nyalatana sapa sira ing wa mau utawi barang fatakum kang pot apa mak ing sira iku fa'atimmu mongko nyampurnakno sapa sira iku fa'atimmu mongko nyampurnakno sapa sira. Kalau masih ada ya ikut, yang kurang disempurnakan dengan baik.
Makanya hadis sak mantune sang Abi Qatadah niku kan nggih meh sami kala Rasulullah idza uqimatis shalah fala taqumu hatta tarawni wa alaikum as-sakinah wal waqar. Sakjane sing langkung ya Allah ya Rabbi ya Karim pas sing langkung pas menika sing selaras dengan itu idza sami'tum al-iqamah famshu ila shalah. Idza sami'tum al-iqamah famshu ila shalah. Ini tapi mesti cocok banget, mesti bari apal hadis iki. Naliko awakmu krungu kamat famsu ila sholah. Yang Bukhari ini kan, idza sami'tum al-iqamah famsu ila sholah. Kalau sudah dengar kamat, maka kamu harus jalan ke masjid untuk melakukan sholat jamaah. Wa alaikum bisakinah. Tapi tetap tenang. Wal waqar, tenang. As-sakinah ini tidak banyak gerak. Wow, gerai. Al-waqar ini urusannya dengan toleh, dengan omongan itu waqar. Jadi ketenangan, tapi yang karena nggak ada yang keluar dari mulut kita itu ya waqar. Wala tusri'u, ojo kesusu, tenang. Tapi ojo ketenangan. Ya ketenangan itu ya bahaya. Ketenangan terus gak ngawai. Ya ada usaha tapi jangan tergesa-gesa. Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimu sami. Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimu. Ngoten. Makanya wonten dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man wajadani raqi'a aw qa'ima aw sajida falyakun ma'i ala halati allati ana 'alaiha. Sapa wae sing nemoni aku, cara saiki ya sapa wae sing nemoni imam dalam kondisi ruku utawa pas ngadeg utawa pas sujud, ya langsung susul ae. Falyakun ma'i ala halati allati ana 'alaiha. Falyakun ma'i ala halati allati ana 'alaiha. Susul ae langsung. Menika ya Allah ya Rabbi ya Karim, dalile Syafi'iyah haitsu qalu ma adrakal masbuk ma'al imam awwalu salatihi wa ma ata bihi ba'da salamil imam akhiru salatihi. Karena menjen mukhtalaf. Jadi cara awake dhewe cara Imam Syafi'i, cara mazhab Syafi'i maksudnya cara mazhab Syafi'i misalnya rubaiyah nggih, misalnya 4 rakaat misalnya 4 rakaat awakmu masbuk imam sudah dapat 2 rakaat, kemudian kamu datang langsung takbir melu imam. Berarti ini rakaat imam keberapa ini? Ketiga, paham? Ketiga. Nah, rakaat imam ketiga ini adalah awwalu sholatina, pertama kali kawitan sholat awake dhewe, awal sholat kita. Awal sholat kita. Wa ma'ata ba'da salamil imam, ketika imam sudah salam kemudian kita berdiri lagi, itu hitungannya adalah rakaat ketiga kita, rakaat keempat kita. Nah, berbeda dengan madhab-madhab yang lain, misalnya kayak madhabnya Imam Malik, tidak. Ketika imam berada di posisi rakaat salisah, kita baru datang, maka takbir awake dhewe iku wis keitung rakaat salisah awake dhewe. Lah kita qodoi, kita sauri, yang awal itu di akhir ba'da salamil imam. Iku cara Imam Malik. Ya asline padha wae nek efeke kanggo awakmu gawe efeke ngono iki nyapo dibahas barang wong padha wae nyatane apa enggak nyaur rakaat. Mesti ngono panjenengan awakmu angel kok dadi wong alim. Nyatane wong alim padha wae nyatane apa enggak nyaur rakaat. Apa dibahas? Lho kok apa dibahas? Oh pancen cah. Ya wis lah. Wis ngono kuwi. Ya aku ya kesel nyawang awakmu ya. Ya wis ngono kuwi lah. Prakteknya nanti yang membuat beda lagi itu misalnya kayak di madhabnya Imam Malik ya, misalnya. Oke lah, awake dhewe padha mesti nih. Kira-kira awake dhewe mungkin sama di rakaat salisah, rakaat rabi'ah. Tapi ada yang ternyata kita tetap kudu ngodoi. Rupane apa? Al-jahru fil jahriyah wa qira'atus surah ba'dal Fatihah. Dan itu tetap. Makanya dia ngitungnya awal kan? Jadi rakaat salisai awake dhewe niku cara madhab Syafi'i itu kalau di madhab yang lain misalnya madhabnya Imam Malik itu kita dihitung awal. Karena kita dihitung awal maka sholat kita diperintah untuk jahri fil jahriyah. Kalau mang sholat isya ya kudu banter. Macane banter. Wa ba'dal Fatihah awake dhewe maca surat. Ya, itu membuat beda. Kowe malah mikir toh, oh iya tak enek bedane oh candung gitu. Ya wis lah. Wis ngono kuwi pokoke. Oke, an Abi Qatadah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza uqimat as-shalah fala taqumu hatta tarawni wa alaikum as-sakinah wal waqar.
Kalau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, "Idza uqimat ari kalaming den kamati apa sholatu sholah, fala taqumu mongko aja padha ngadeg sira hatta tarawni hingga ningali sira ing ingsun." Ya. Imam sudah perintah untuk kamat, makmum nggak perlu berdiri sampai imam datang, sampai imam kelihatan. Imam di kamar misalnya, WA atau SMS, ya wis kamatono. Makmum semuanya duduk dulu sampai imam kelihatan. Waalaikum as-sakinah wal waqar. Waalaikum lan tepono sira, waalaikum lan iku ing atase sira as-sakinatu. Apa nyata? As-sakinatu utawi anteng wal waqar lan jatmika. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qol uqimatis shalah. Uqimat dan kamati apa sholatu sholah. Kanjeng Nabi perintah untuk ngamati sholah. Fasawwa mongko ngratake, njejegake, madake maksudnya. Sapa anasu wa manungsa sufufahum ing bira-bira barisanin nas. Fa haraja mongko miyos sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fataqaddama mongko maju kanjeng Nabi wa huwa halu te kanjeng Nabi iku junubun kang junub. Wa huwa halu te kanjeng Nabi iku junubun kang junub. Sholat istiqamati, wong wis baris rapi, kanjeng Nabi sudah maju di pengimaman, tahu-tahu kanjeng Nabi ingat, ya. Walaupun kata-katanya wa junubun bukan berarti la'annahum italau ala dzalik minhu. Bukan berarti para sahabat tahu kanjeng Nabi junub iki. Oh, enggak. Memang kanjeng Nabi yang beritahu. Aku junub, aku kelingan aku junub ternyata. Sumakal nuli dawuh kanjeng Nabi, nuli dawuh kanjeng Nabi ala makanikum, netepono sira ing atase panggonan ira. Kamu tetap di sini, tunggu saya. Faraja'a mongko kundur kanjeng Nabi, faghtasala mongko siram kanjeng Nabi, summa haraja nuli miyos kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kemudian kundur, terus siram, ba'da siram, miyos malih. Wa ra'suhu hale utai mustakane kanjeng Nabi iku yakturu tetes apa ra'su apane ma'an banyune. Wa ra'suhu hale utai mustakane kanjeng Nabi iku yakturu tetes apane ma'an banyune. Fa shalla mongko salat kanjeng Nabi bihim kelawan Anas atau fasolah mongko ngimami salat kanjeng Nabi bihim kelawan Anas. Kanjeng Nabi kondur siram miyos malih terus ngimami dalam kondisi rek maneh tasik napa namine rek maneh tasik ya Allah ya Rabbi ya Karim kelas dipun ditanyakan kepada Al-Imam Al-Bukhari yakni Abi Abdullah Al-Bukhari, "Im badali ahadina mislu hadza yaf'al kama fa'alan Nabi?" Qal fa'ayyu syai'in yasna. Kalau ada kejadian semacam ini, apa yang perlu kita lakukan? Kita sebagai para makmum ini loh. Misalnya Pak Tafi sebagai imam misalnya, Pak Tafi sebagai imam sudah nyampe pengimaman, arep takbir, moro-moro, aduh, aku ini junub. Misalnya gitu, aku junub. Ala makanikum, moro-moro ya, moro-moro Pak Tafi sabdo. Paring fatwa ala makanikum, apa yang harus kita lakukan? Bubar apa langsung salat dewe, apa duduk lagi? Prinsipnya apa duduk lagi apa tetap berdiri? Maksudnya ngono pertanyaannya mek ning ngono tok. Iki wong apik-apik, sing takok wong apik, sing jawab wong apik. Yang diminta untuk mengerti ini juga orang baik, bukan orang-orang kayak awakmu itu otaknya, bukan orang-orang kayak kamu itu otaknya. Enggak. Ini mau tetap berdiri nunggu imam, apa harus duduk dulu? Dijawab kali Imam Bukhari, idza kana qabla takbir lil ihram fala ba'sa ayaqudu. Kalau ingatnya imam, kalau Pak Tafi ingat bahwasannya dia itu junub qabla takbir, apa jenenge? Ba'da takbir, maka orang-orang harus tetap berdiri. Tapi kalau qabla takbir, sebelum takbir dia sudah ingat, nyampe pengimaman langsung iling, iya aku mau atraksi ya, berarti aku junub. Misalnya ya berarti orang-orang duduk lagi tidak apa-apa. Tapi kalau sempat takbir terus digagalkan, orang-orang harus tetap berdiri. Nah begitu. Ini sekali lagi, ini jamaahnya orang baik semua loh ya, bukan orang kayak kamu itu. Dan imamnya ya insya Allah ya